Nah, kalau di sini tidak ada jiwa dia, semua laki-laki. Termasuk saya. Jadi lagu ini saya akan coba nyanyikan sebelah kiri, Jembatan Mahkota. Mudah-mudahan seluruh para penumpang yang ada di atas terus selalu di hatinya. Dan juga seluruh para penumpang yang ada di, karena sebentar lagi kapal Kei Madinah akan sandar di pelabuhan Samarinda. Untuk itu, tolong diperiksa barang-barangnya ya, jangan sampai ada yang ketinggalan ya. Dan juga untuk seluruh para penumpang, kalau sampai kapal Kei Madinah, nggak usah desak-desakan turun ya. Tenang saja, antri turun, jangan sampai desak-desakan. Kita tidak mengharapkan yang tidak harapkan ya. Demi keselamatan kita bersama, usahakan antri nanti turun, jangan dorong-dorong di tangga ya. Engkana sewwa wettu, watteka ri Samarinda, lao maccanring asenna ri Jembatan Mahkota, uwita ana dara tudang ale-ale. Cawa-cawa, capperu, mangolo lao ri Riau. Ulo maddepperi, masirika nataro, tomatoanna pale, wasengngi ro anakna. Ulo maddepperi, masirika nataro, tomatoanna pale, wasengngi ro anakna. De'na wisseng memengngi tomatoanna pale, de' memeng nawa deppe, masirika nataro. Engkana sewwa wettu, watteka ri Samarinda, lao maccanring asenna ri Jembatan Mahkota, uwita ana dara tudang ale-ale. Cawa-cawa capperu, mangolo lao Riau. Ulo maddepperi, masirika nataro, tomatoanna pale, wasengngi ro anakna. Ulo maddepperi, masirika nataro, tomatoanna pale, wasengngi ro anakna. De'na wisseng memengngi tomatoanna pale, de' memeng nawa deppe, masirika. Sirika nataro tomatoanna pale, wasengngi anakna omelo. Benne wissengngi tania anakna, de memeng na omelo. Wasengngi anakna omelo, tania pale anakna, anakna mi upoji. De memeng na umelo, kota mua toanna. Itu tadi satu balaga berjudul Jembatan Mahkota, ya. Ya, kemudian